Nai tongnai joto khapangni takhuk tei bukhukno chini Kok TV Kokborok News koktwma joto lamsogo, ang tongo nong logi Rakesh. Phaidi tini salo jorani chini koklam pandani bisingtwi tinini kaisa koktwmano chwng phunuknai. O koktwmarok belai kheno cherairokni bagwi swrwngtai ba swrwngmung, tai obo hairokno swrwngnani bo dorkar. Hwnkhe phaidi tinini obo haino kaisa koktwma chini yago je omo wngkha Khowai Champa Hawar bai khopjak je Baro Sodar English Medium Class 12 rwngnogo tini kaisa Science and Math Circle no twiwi tini kaisa program songchakha Baro Sodar English Medium Class 12 rwngnogo. Hwnkhe obo hai je tini science no twiwi je science ni je phunukmung, je obo hai science ni je swrwngmung, oborokno twiwi tini cherairok obo hai kheno student rok, tamo chwla tamo bwrwi, tini borok jar jar borokni je uansukmani, borokni jar jar je manmani no borok phunukha. Phiya oro belai kheno uanama singcha tongo kaisa carton bai swnambwi no borok just je motor sini kha kheno twi kwlaio. O bisingo je motor tongo, battery tongo, hwnkhe a jagao pipe tongo, hwnkhe abo hai khlaino je borok kaisa je twi yang botolo khe yachagwi tonio. Hwnkhe obo hairok belai khe uanama singcha bahai khe swnamkha. Hwnkhe obo science ni bisingtwino obo je wngo, o science ni je swnamjakmani bisingtwino borok bo tini obo hai kheno je science ni maidhyomino borok tini obo hai khe je o twi kwlaimano phunugo ba swrwngwi borok tini phunukha borokni teacher ni bwskango. Hwnkhe borokni teacher ni bwskango phunukma bisingtwi teacher rok belai khe hamjak kha, teacher rok belai khe chajak kha je obo haino nango cherairok talent gwnang, obo haino scientist wngnani dorkar, obo hairokno hinwi bo sawi khwna rikha. Hwnkhe obono karwi bo tai kwbangma o jagao je swrwngjaknai kwbangma tongo, swrwngjakmani bisingtwi phunukjak kha, phunukjakmani bisingtwino swrwngkha. Hwnkhe o science ni bisingtwi tei kaisa oro tini obo bo borok phunukha je math ni tamo tamo khlaithai, math ni o tamo tamo tong, tamo tamo phunukjaknai, tamo tamo khaithai, obo hairokno borok ongko rokbo khai phunukha tini math ni bisingtwi. Hwnkhe borok omo hai je swrwngmarok je mobile o nugo swrwngo, tei kaisa thangnai borok January maso je Baro Sodar class 12 English medium ni je aroni je student je tongnai borok je aroni kaisa borok thangnai kha je Science City. O Science City thangma hoitino borok teibo kaham khai talent wngo, borok teibo abo hai khe swrwngo. O swrwngmani bisingtwino rwngo, rwngmani bisingtwino tini phunukjago Baro Sodar class 12 English medium rwngnogo, obo hai tini kaisa program ni bisingtwi. O program bo tini phaimanjak kha je Baro Sodar class 12 rwngnokni je aroni SMC committee ni chairman Subul Singh Debbarma, tai oro vice chairman tongo je Nondo Kumar Debbarma, tai oro tongo member Monoranjan Debbarma, Monu Debbarma, Monoranjan Debbarma, bobo tini oro phai participate khlai phaikha. Tai oroni je convener je aroni tini tang bwtang songsanai to oroni je school je rwngnok nino je teacher rokno borok tini obo hai khe borok uansugwino tini obo hai khe tini kaisa science and math circle ni kaisa program songchakha. Hwnkhe o program rok belai kheno participate kaham khe khlai laikha, tai bwskangni salo teibo cherai rok kaham khe swrwngnani wngthu, tai bwskangni salo cherai rok teibo obo hai kheno talent wngwi teibo kuchugo kaui thangthu hwnwi bo tini oroni teacher rok tai SMC committee ni je aroni nangnai songnai rok borok bo obo hai kheno sai khwna rikha. Hwnkhe khapang tabuk tai bukhuk norokni swrwngtai jara school je pori tongnai, science khai tongnai, math khlai tongnai, je borokni bagwi swrwngtai je obo hairokno talent nango, tai sudu science, math oboni siming ya, tai kwbangmani je nini somajni bo kaisa tongo, nini oro kwbangma nini swrwngnani. O jagani bisingtwino chini kwbangma swrwngtai, oboni bagwino biganik, o biganik no chwng belai khe dorkar, obono science chwng dorkar. Science no chwng khlai mankha hwnkhe science ni bisingtwi kwbangma swrwngmung, science ni bisingtwi belai simung, tai math ni bisingtwi belai simung, obo hairokno jara rwng swrwngwi tongnai, pori tongnai rok borok kaham khlai kha o monjok riwi ba bwkha riwi borok porinani nango. Tai poriman bisingtwi obo hairokno no swrwngnani bo dorkar. Jodi no chwng suja bai poriwi siming pori tongkha hwnkhe nini kunu knowledge kwrwi, talent kwrwi jodi no wngwi tongkha hwnkhe bahai khe je rwng swrwngmani no nwng false phunugwi manai bo buino. Aboni bagwino nwng rwng swrwngwi no tongo hwnkhe, nwng poriwi no tongo hwnkhe nini joto digino talent, joto digino nini bokhorogo dana nangnai, bwkhao dana nangnai, muitu tongna nangnai, pokya wngna nangnai, nini swrwngnani tongna nangnai, rwngya no bahai khe rwngnani obono chwng swrwngna nangnai. Sudu chwng pori tongo hwnbaya, nwng pori tongo, reading se manya, nwng reading se pori mangriya, nwng pora naisik khe se pora pori mano, nwng reading khe pori maya hwnkhe bahai khe pora wngnai ba. Aboni bagwino swrwng tai swrwngmani bisingtwino joto kisino rwngo, swrwngyawi sabo rwngnai ba. Aboni bagwino tabukni young generation cherairok borok kaham khe swrwngnani nango, swrwngwino obo hai khe kuchugo kaui buma buphani mwkhangno chwngnani nango. Buma bupha joto rang khoros pori tongo, buma bupha tuition khoros wngthu, nini school ni tiffin khoros wngthu, nini gari bhara khoros wngthu, nini dress khoros wngthu, boi khoros wngthu, kwbangma khata kolomni khoros, kwbangma bwsano chaya chukya wng tongma jora chari tlangnani, buma buphani, buma bupha lekha pora kwrwi no phano bwsano lekha pora khai tlangnani, oboni bagwino buma bupha guide riwi bwsano pori di hinwi buma bupha song dagi laio. Hwnkhe o jorao buma buphani kokno bwsarok nawi obo hai kheno kuchuk kotorna bagwi kha warwi pora porina nango tai swrwngnani nango. Hwnkhe khapang tabuk tai buksong chwng norokno cherairok je rwng swrwng tongna bagwi tini je saimankha, o saiman bisingtwi norokno kok thai thaini chini Kok TV ni bwkhaktwi sai khwnarmani khapang tabuk tai buksong. Hwnkhe norok nai tongdi, norok tinini je o Bharat Sardar class 12 rwngnokni je tini Science and Math Circles ni je kaisa tinini panda, o pandani bisingtwi norokni swrwngmung tai rwngmung obo video ni bisingtwi nai naidi. Jotono tini salo jorani chini Kok TV ni koklam pandani kok sai khwnarimani orono kholopsiwano, jotono hambai.